Bien. Ça va être on sait que c'est un match difficile qui nous attend demain face à une très bonne équipe des Pyramides habituée à la CAF. Maintenant, on a beaucoup travaillé pour arriver en phase de poule. Les joueurs ont beaucoup travaillé pour se qualifier. Donc, on espère faire une bonne phase de poule. Et pour bien faire une bonne phase de poule, il faut bien commencer demain contre un adversaire très difficile. نعلم جيدا انه تنتظرنا مباراه صعبه. نعلم جيدا انه تنتظرنا مباراه صعبه كخصمنا يعني متمرس عنده المكانه ديالو. كان هناك اشتغال على مدار الاسبوع من طرف جميع الاطقم وايضا جهد كبير للاعبين وفوق بلوغ الجاهزيه التامه والتوقيع على مباراه يتمنى الفريق خلالها تحقيق نتيجه ايجابيه وقص شريط المسابقه الافريقيه بنتيجه تخول له خوض ما تبقى من مباريات فعليه. Merci. Quand on prend des points à l'extérieur, c'est toujours un bon résultat. Il y a 6 matchs. Demain, c'est un match important, mais ce n'est pas un match décisif pour la qualification. Et à chaque fois qu'on prend des points à l'extérieur, c'est toujours une bonne chose. Donc oui, maintenant, je ne vais pas vous dire aujourd'hui qu'on va jouer pour le match nul. On verra demain comment le match va se passer et le scénario du match. Mais en tout cas, on vient avec des ambitions de faire un résultat. بطبيعة الحال هما لعابة متمرسين كانوا معنا في المدرة الوطنية. الشيبي كان معنا فريق جيش الملكي، لاعب اللي كان رسمي معنا. وليد الكارتي كنعرفو حتى هو لاعب كبير، كان مع فريق الوداد البدوي كيقدم مستويات طيبة. وحنا ما عندناش ما كنقولوش ان ما كاينش هاد اكس ولا ايكغيك، يعني بحال سواء كاين لعاب سواء ما كاينش غدا غتكون مقابله قويه. كاينين لعاب واحد اخرين اللي تا هما كيف ما شفناهم في لاسانس فيديو عندهم لعابه متمرسين ولاعبين اقوياء زعما اللاعبين اللي كيقدموا مستويات طيبه. نحاولوا ان شاء الله غدا زعما ندخلوا المقابله كيف ما قلت في السؤال اللي قبل على التعادل. حنا ما جايينش بهنا بالتعادل، حنا جايين باش ناخذوا 3 النقاط وما كتعرفش الظروف اللي كتكون فيها المقابله. ديك الساعه ملي كتبدا المقابله كتكون على حسب الظروف. كيف ما قال الكوتش نقطه من هنا ماشي خايبه، ديما ملي كتاخذ نقاط من الاكستيريور يعني بالخصوص في المجموعات يعني هي نقطه ايجابيه، ولكن حنا جايين هنا عازمين باش نحققوا 3 النقاط ان شاء الله. Ouais, bien sûr, on a visionné les Pyramides sur beaucoup de matchs, comme eux nous ont visionné. C'est normal aujourd'hui. Les technologies, elles permettent d'en savoir plus sur l'adversaire qu'il y a quelques années. Après, ce que je peux vous dire, c'est que c'est une très bonne équipe. Elle est 2e de son championnat. C'est une équipe avec beaucoup d'expérience, qui a beaucoup de points forts, qui a aussi des points faibles, comme toutes les équipes. Donc voilà, alors pour nous demain, l'enjeu, ce sera de bien démarrer le match, d'être bien concentré, de faire attention aux détails, parce que cette compétition-là se joue sur les détails. Et puis après, on essaiera de ramener quelque chose en termes de points. Voilà, maintenant, vous le savez aussi, plus que moi peut-être, que les Pyramides, c'est une des top équipes du championnat égyptien. اكيد ان مثل هذه المباريات تلعب على جزئيات بسيطه. هذه الجزئيات يعني داخل نادي الجيش الملكي نضعها في الحسبان. اكيد ان بيراميدز يعني من الفرق الجيده عندها امكانيات مهمه، بالتالي فغيكون كل التحضير من اجل التوقيع على مباراه جيده يعني ومحاوله استثمار الفرص من اجل يعني قص شريط المسابقه بطريقه مثاليه. Quand on s'engage dans une compétition comme la CAF, même si le groupe est très difficile, c'est peut-être le groupe le plus difficile de tous, ou l'un des plus difficiles. On sait qu'en face de nous, il y aura deux équipes égyptiennes de qualité. Maintenant, quand on aborde cette compétition, nous aussi, on a l'ambition de se qualifier. Donc je pense que ça va donner des bons matchs, des matchs très intéressants pour tout le monde. Après, si on met l'état d'esprit, si on a la bonne mentalité, et si on arrive à jouer notre jeu, et parfois il faut peut-être un petit peu de chance aussi dans les matchs, on a des chances bien entendu de se qualifier. Mais ça va se jouer, je pense, au détail, et le groupe risque d'être très serré.
هذا سيزيد من قيمه المسابقه خصوصا على مستوى هذا الدور. ايضا سيعيد من مباريات يعني حارقه. اكيد ان تواجد الجيش الملكي مع بيراميدز وفيوشتر غادي يمنح المباريات المقبله المزيد من الاثاره والتشويق، وفريق الجيش الملكي يعني مستعد لهذه المباراه. ممكن ياخذ هذا. السلام عليكم. عليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. حنا جينا عند المسا عارفين بلي عندنا مقابله صعيبه، ما تكونش مقابله هي سهله. الفريق اللي متمرس ديجا هو فيناليست في الدوره اللي كانت قبل. نحاولوا اننا نشتغلوا على داكشي اللي عطانا الكوتش، على داكشي اللي خدمنا مع الستاف ديالهم لا سيمين اللي دازت. نحاولوا نخرجوا من هنا بواحد النتيجه اللي ايجابيه، وحنا جينا لهنايا باش نديو واحد 3 النقاط اللي تخلينا نكملوا في لي ماتش اللي باقيين بواحد الاريحيه، ونفرحوا حتى الجمهور اللي كيتسنانا في المغرب ان شاء الله، ونمثلوا الفريق ديالنا فريق الجيش الملكي احسن تمثيل، نمثلوا الصوره اللي معروفه على فريق الجيش الملكي في الساحه الافريقيه، ونحاولوا نديو 3 النقاط من هنا ان شاء الله.